Оған қыстығы бағары роттан кампанията салғанар. Беліңі тұрғынан республика дүнен 300-тен тақсы тұғынша туынна сүйі ағылыға белемненне. Бүгінгі күннәк өлі қамытын туынан бейгі корреспондент Екатерина Мусова кепсир. Жоғыз техника соботтаны рекерек олыр-болыр сирей білінмекке иммен қоту жұлыр ер. Сүрбәчі сылтақ тұрбұт үпейдер мотоцикл икіз күғанылан, бұғыл дәтейеққа саған да тағы қосөп. Ерге ұрба техниканы Николай Кудрин икі егер оларды тұтан сағаны тобылла. Бұл біліңі тұғынан бұл бесконтактный зажигания тұрады, электронны. Бұдачы қолды ден тұрады. Мұтуақтар бұл соқайдыра, масына кеніра. Темір күлі сүрбет өт атқүстеяқ, тоннан арын ұрғаппыққа соғыр қықтақ, бір үшіге еден час чағынан араран, өріс арғытығар ұрақ чески қодуға келдерін оттуаққа сөп. Мұндыр өй табыл бұд, бейтір собот тағарбыт техниката от мәселетігер түйі күз. Бұйыл туймады лизин кампания 210 сәтті арас ғамталақ темір көліні ағылан тұрар. Итінтен жон ордық 300 сүйірбі ат күзді ақтыр ақтыры ордыр бұд. Фермердер ғытта 95-15 ден программаны мүлелей бұд. 95 бірігіна субсидиялынар фермердерға, онына 5 бірігіні бәдірі төлілдер. Білген акциялақ бұд, ашене цинопат ден. Техника күйіған туғанан республикаға бүкінгі 330 тұғынша тоннатан тақса от-оттонды. Олы бітер бұлан сет тон бірігін толы. Сейлес білімнәйіні, оны сен ашық ұрауына келді бір. Тұғынша тан тақса тонна сейлесе оған тұра бұд, бүгінгі Онна 500-тен тақы тонна сенаш білімнәді өте. Сезоннағы сұрғу сетті оң ағығын бірген сетербет ұлыстарттан бидестері өлі құме ұрыйонам. Манна 4 мобилі біргәді 500 тоннаны келі яқты яқ. Бөтір нәктеге айып салтатынан бір звену кербейлі арытығар тақсы бұд. Манна олы бейін әттегі аны аренда алан тұрабын. Ол мобилінегі оны ұтты Үштегет онында кәлері болу. Бүзеттен әтті кен арды төлі ұқтақтыр. Тоны әтті кен арды дейінші, оның атылы ғатшы кен арды төлі ұқтақ. Оқы бес дейінші бей тоны әтті. Өлі өкімелер ұлыс қайысты оларғар бәлемнер болақтырына таатталар қотор үйонларға балтыра дейінші тонаны әбей оттур сұрыптақтыр. Сәрбәйірі сірген оқсон таты жоны бүгінге сүйірбағыс дейінші тонаны күрелі әбіттір. Қалғала қотылыстары ұллаққа орта қалыма енігі көңгем 6 дүйінші тоннаны бәлемне әбіттер. Авыйдар бұланырыптан түрден сәтті бірігіні чәмчеттілер. Арай болыңнар ұсыяналар атақтанан сүйлбе түет түрден түет тоннары отты оқтыр. Оның қотылыстарға 330 тонна әйбей алық керділіяға. Хам ұлықына бейін орта қалыма бар, 106 тонна, антығы абыз-кулыска 100 тонна. Антон бейсі теплоходтар бұд басты Корейске, антон 1 сентября қырықтақтырын, антон до 10 сентября загрузқаным барын ұжы айынықтыры. Тұй қайыстығын министерствата егінерінен бұс айын Құраннан торақтақ культураны үйінерер қайыстығалар оғыстырдылар. Олды болар сүйе ағылығын білімнеген соруға тоғын түет бірігін туылу ден сабағалығылар. Екесерінің осыва Владимир Павлов, Сақатыр Егенеті, Чекускай.